Halo semuanya, senang berjumpa lagi dengan channel kami. Ayam Anda mengalami pilek atau ngorok. Bagaimana cara mengatasi ayam pilek atau ngorok? Apa saja obat-obat yang bisa digunakan? Di sini akan memberikan informasi cara mengatasi ayam pilek atau ngorok dengan mudah dan praktis. Bagi peternak ayam pasti pernah mengalami beberapa gangguan penyakit pada ayam peliharaannya. Salah satu penyakit yang dapat menjangkit ayam adalah ngorok. Penyakit ngorok atau dikenal juga sebagai penyakit flu dan pilek pada ayam. Penyakit ini menyerang sistem pernapasan ayam yang disebabkan bakteri, sehingga menimbulkan suara ketika ayam bernapas. Saat ayam bernapas, udara masuk melalui rongga hidung dan bulu getar yang ada pada rongga hidung akan menyaring partikel debu atau bibit penyakit yang ikut tercampur dan terbawa dalam udara. Akibat dari penyakit ngorok ini dapat berbentuk kematian, pertumbuhan lambat, produksi telur menurun, bahkan terhenti sama sekali. Selain itu, ayam yang pernah terserang penyakit dapat menular bagi ayam lainnya. Pada kali ini, kami akan membahas cara mengatasi ayam ngorok. Simak penjelasannya dengan baik. Pertama, bawang putih. Bawang putih biasanya dimanfaatkan sebagai obat alami untuk mengatasi ayam ngorok. Bawang putih sendiri mengandung zat aktif yang bersifat antibakteri dan anti radang. Zat antibakteri pada bawang putih dapat membantu membasmi bakteri penyakit yang ada pada saluran pernapasan, dan anti radang akan menghilangkan lendir akibat peradangan. Caranya yaitu: pertama, potong bawang putih sebesar dadu. Kedua, beri pada ayam yang sakit. Ketiga, lakukan 2 kali sehari, pagi dan sore. Atau, parut bawang putih, ambil sarinya. Campurkan sari bawang putih dengan sedikit air hangat. Beri ramuan pada ayam yang sakit. Lakukan 2 kali sehari, pagi dan sore. Back to the sound. Kedua, Doxyvet, teh ampuh digunakan untuk mengatasi serangan penyakit ini. Dalam obat ini berfungsi mengatasi infeksi akibat bakteri. Doxyvet aman bagi unggas karena tidak menimbulkan keracunan dan efek samping terhadap pertumbuhan dan produktivitas ayam apabila diberikan sesuai dosis pemakaian. Doxyvet tersedia dalam bentuk serbuk yang mudah larut dalam air minum sehingga pemberiannya mudah dan dapat diberikan secara massal. Cara penggunaannya yaitu, sudah ada dalam kemasannya. Dapat didapatkan di toko unggas daerah terdekat Anda. Selain memperhatikan asupan makanan, penting sekali merawat kebersihan kandang agar udara yang terdapat di kandang berkualitas dan bersih.
serta ventilasi kandang haruslah baik karena sangat berpengaruh pada kualitas udara. Udara yang bersih tentu dapat menghindarkan ayam dari berbagai penyakit termasuk mengatasi ayam ngorok. Cukup sekian pembahasan tentang cara mudah mengatasi ngorok pada ayam, yang sudah diulas di atas secara detail dan dikemas dengan baik. Diharapkan bisa membantu memudahkan Anda dalam mempelajari serta memahaminya lebih dalam lagi, sehingga layak dijadikan sebagai sumber referensi.